ทั้งที่ปีนี้นังลิตุมลาลบังโซcircle memorandumนังอีปีพุทธกรัฐพันกุปีซีนังลิตุมลาสมิชสปีจิปีนี้ลิตุมการบิโลชาร์ลีอาซองฮารุกา regional committee pen labang so right bite really kachesong kachesong assign deng ponang ko bangkalalo kedam tang irui ne aprang karbi yang long autonomous council ACM Dr. Tuliram Ronghang kanengge statement lapen isi bang dotulang x em barim maten litu karbilo charli asong lo kongjun bang barim makahai usuk teron atum kanengge alam aphuthak sipini litu karbilo charli asong atum ning kipung pa sipinil bang so asai kachesong asai deng ponang kok lo alang litu statement bang ke Wood bang a fancy alang litum ke halabang so statement ki picho la pe hala so long nitum kar bilo charli a song pen ke a party tin a phas da me ka chuniri kang tung la lo nang litum nilitum long le phelang long ri long pat khe amen penang litum politics pathu inang ne ko ba jongsi ibang jilang ani sitame alang litum la puson hathai statement pi bom lang pulo tangte alang litum election ki thurji bangga philam lo alang litum mena I hem stame alang litum chidolong le dajini tu rat thur pak ben alang litum ma phantlung nang kokko la pen litum kar bilo charli asong atu alam chake politician atu mason konane amai long lam ningji dampo pini kanengje belek penap kanengje belek po bangkan litum nang mathar dari la pen litum kar bilo charli asong ke non political asong pina alang litum pulo karbiang longor lo indigenous lapen mata alang litum kening je bom khilonjia pu halatu ma phanan ma ke 1951 aprang atum kewang atum phan bang ke longle puta piji pusipu lasi alang litum kuna ron besi la bangso kening je dam lo jongsi karbiang long jongsi siksidul area pulo tangte non tribal tempat longle puta pilong le pulo tangte kuna besi indigenous kaduka welang litum benijina la non tribal pulo tangte 1951 aprang lewang 1951 aphit lewang tame non tribal lo ilitum karbi tum sitame mumbai long le akarbi sitame karbi lo karbi yang long do chom tum dele karbi kali hala son taksi non tribal pulo tangte kewang pa prang kewang pa phi poi sap endam long le apen isi kacini nang ya kenang sodolang sik siduliria pulo tangte non tribal atum phandang kali tum indigenous mate khilonjia mate khe barim pulitum hok ponun e jong se kenang sot pulo tangte ilitum akorte tribal akorte tum has bang silitum hok ponun chaji labang ke sik sidul alolong aronong ketok tando la sila bangso pinia kachesong bangke kapre non tribal atum nilitum kachesong dat penaning oy nang nei hala bangso kachesong nang ko bangke nilitum bangke nilitum anwan aparman nilitum right aparman bangke nilitum kachesong nang kokpo la son hatha alang litum non tribal tum stame alang litum kilong nang ya right kachesong long nilitum jong dona thaiwe la pen kar biang long ke doa na khe tu komen tu si district ke hang lo nang kachesong ke dun ke thek long komen tu si atun ma state amu me nang kachesong dun inut bak pham thek long ma sitame air set prung set ev hik ibunang ke kar biatum kachesong tame ali nang ke long dun ke bang su pu bang ke kar bilo charli song ke mentune sitame hujun la pe hala so long ning ke kang thulo pulo tangte mo hala bang so me cheteran lo pulo tangte angkang pi kar biang long hala so ka cheteran porban litum nak pamet dunun edaji pini litum kar bilo charli song regional wise pini pen kachesong cheng bom lo hala bang so kachesong lo nang litum chithirik re ma ni thoma prang sini litum rejar long po hala so long nang litum kar bilo charli song abarim akai usuk teron la penon dobom kibom CM Dr. Tuliram Ronghang stame nang li kedam tang ai statement ke chok che putha pini jong non ini thomang bong jong si nang li labang so lam klar chi pi pe polo tang te nilitum kar bilo charli song pen ke
La an so say indefinite penceng lok kaprek in sodak akachesong den sa menilitum deng po ng kokpo. Tang tin nang litum la KSA la aro pan sin nang litum singrum si pini nang litum la to memorandum nang itum kajut. Pinilitum bangke kar below Charlie Asong Harogha Regional Committee long to tell nilitum 75 branch to labang so branch along pen President Secretary tum pen chingrum sin nilitum Regional Committee pen chalang petsi pin labang so kachesong po na bangke deng po lo. Ini kalau video lang ma. Nang tum pini gaji sandu nang ma PGR Ini tu lo ni silap lo ke? kalang ma. Okay, thank you la.